Tirpra hasteo Nokbar Watui Faya Bufru Faina hini nasing tonglaimani Mia haro Nobar Kotor tei Watui Faima bagui Ampura tei Baijal thangmani lahar Kwsaro Bufang kotoma kaisa klai Lama block ngui tongkha mo 24 hour sigat constituency ni bisingo khoi district ni andro o kamini lukrok thanglai sukhlainani jingjalo klaijak